Bon, alors aujourd'hui il pleut. Et on m'a dit tout à l'heure, mais on est au mois de mai quand même. Attends. Tu veux que parce qu'on est au mois de mai, il y ait quelque chose qui réponde à une promesse? C'est-à-dire, parce qu'en juin non plus il pleut pas. En juillet non plus il pleut pas. En août non plus il pleut pas. En septembre, si tout va bien, non plus il pleut pas. Donc en fait, tu attends à ce que les mois où il doit faire beau, il pleuve pas. Ça veut dire que tu vas râler quoi qu'il arrive s'il pleut. Arrêtez de dire ça!